Biyag ti tao. Kastay lang arudan ti panagbiag tayo. Nga maaramid mo pa ilatag babae di, no? Pakawanan na ko Pauline. Aglo na ka nagbidutak. Hindi ka na kumamat iti maudi agundaway. Tapnay panagkukan ka tinapod no pa nagbalbaliw ko. Iti daytoy nga inaramid mo kanya. Panagkunam, nalakalaang ti mamakawan. Kasta ka di. Nasulisugak lang. Mga aglaang ti babae ang mamati iti kasta rason. Tapno among, uray anya ti aramidan ti babae amang sulisog kan ka. Nunanakam ka, saan mo atutupan? Pakawanan na bakit? Ba't yan na awanan ti komunikasyon may kini Hazel. Diyak ka mo niya ti aramidak nanang. Nagsakit ni naramid ni Dino kanya. Imparupan na asan amap-map na kanyak nga asawa na. Iso ang nagsampul iti sa bali. Nala, huston anak. Anya nga rod ngay. Tao tayo laang ngagbidot. No para kanyak nanang. Saan nga umdas arason dayta? Ha? Impaay ko amin. Insakripisyo amin. Ang kurang lagta para kan ko ana. Nala, di ka unay agladingit. Tapno di ka ma-stress, anak ko. Bakit? Sa dino ti papanam? Apay, saan ka kanya mapanpanog? Adda na patag-apapanak. Katlo nagmalmalam ka na panakilabada. Ginanaka ko man. Saanan? Adda na patag-apapanak ijail. Bakit? Mabit lang! Bakit? Napanan. Di na ko ningkang ka no. Pangusarami ti kwarta, friend. Sapay nagdakal ti utangem. Pagpuunak ko maiti negosyo, Ilay. Nauma ako na makilablabada. Iso ang kayat ko tag negosyo. Anya ko negosyo, ha? Bakery ko, ma, friend. Uray basit la bakery. Ha? Please, friend. Kaisyan na ko, ma. Promise. Agbayad ak tumat laang. Kasta ngaming tilinyak. Ta nagtrabaho ak iti may sa bakery. Ay, alaman lang yan. Pautangan ka, tagayem ka, Pauline. Ha? Oh, agyaman na kilay. Oh, anya nga ti sangitam nga. Kaya't ko ngamin ayaw-awan tinaramit ni asawa. Babaan iti panagnegosyo. Tapno agbalinak abisi. Kat malipatak ti panangalilaw ti asawa kanya. Ay na, patib karam ti pakinakam mo. Kan, ipakitam iti asawam, akabailam day ta pagdaldalanam ita. Naimbag man ta pinautangan na katigayim mo, anak ko. Una nang, nasingpat daya agayim ko. Naikitaam Dakil agatad ti inutang mo. Ang mga numagastos mo itawan kasuskan na. Saan nanang? Adda pa ka isang ratan dito ang kwarta. Awan bakery dito'y lugar tayo. Isong hagi patakdirak iti bakery. Tababaan iti kasting aramida. Mailiw-liwag ko ti panang loko kanyak ti asawa. Pangaasim dino. Di na kami kumapanawan iti agbalin nga anak ta. Hazel, awan panggap ko amang baybay akada kayo mabilang laeng. Ang pampanunutot ni Pauline. No, kasanok nga ipudnukon ko natin amin. Saan ko mat mabalin asinaan? Ha? Di ka mandanangan. Kasaritak ni Pauline. Ibagak lang kan ko na at isikog mo lang tinapatag kanya. Iti kasta, umanugot nga umayak dito eh. O sige, makamu ka dino. Nukas tamat lama si kugaya man di babae. Agsina talaangan dino. Baybayan na kamin iti anak na. Kat saan kay matan ariribukan pa'y. Pauline. Di kagdanag. Adda ni nanang akatulungak ang mga sikaso iti anak ta. Nawayakan iti kayat mga aramidan. Da kayo iti anak tatipilyak, Pauline. Sanan. Taging ka ita. Nasakit pa'y lang tinaakam ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Madurmanak kan ka dino. Pakawanan ako, ma.
Ikanak pa iti may sagundaway kung agbalbaliw. Saanan ko nakmat. Basta ang sinatan. Den na amon jay babae. Ta saan kan apagan ano. Ay na, kasla kaano laeng idi mangrugrugi kang agnegosyo anak ko. Ang amita, di makkelan tinagbasit a bakery ide. Ado pa yan ti customer mo. Wala na nang. Ado a grocery ti supsuplayak iti tinapay. Ken nakabayadak pa yan iti utang ko kini Elay agayem ko. Ay ka nasaya at ano kasta. Wow! Nagadumot tanday ta kwarta, nanang. Wala na ko. Manipod ita. Magatang tay amin na nakayat tayo. Kan pa-renovate tayo, balay tayo. Wow! Nagmayat-mat din, nanang. Wala na ko. Narangayan ti panagbiag tayo. Dito'y kabinet ti pangikakadag ito akwartawan. Di mo ibagbaga iti sabali nga adda kwarta dito'y, ha? Da kayo lang kinilolam ti makaammo nga adda kwarta dito'y. Anak ko, nasaysaya at siguro no ibang kumti kwartam. Ay nananang saanan. Kat no adun ti maluglugi abang ko ita. Nalakaya ti malugi. Anya, May mayat dito'y balay apakaidulinan ti kwartak. Nataltalgad ngam ijay bangko. Pulain, pudno ayatin na damag ko a pinagsasawam ni bakit saring idi na minsan nga aldaw. Wala nang. Nasabat ko idi na minsan nga aldaw. Takas ano, dumaw-dawat iti barato. Tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Gapula iti dayta pinagsasawamon. Kasjay ti rumbang kankwana. Lakaman na mati impalakam na idi agab-abang kami pay laang iti balayda. Idi saan pa'y anauram di ipapaabang da di tabalayda. Ha, Sa ita, kunamlan asino adumaw dawat iti barato, tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Asino kumaday di abakat tapno ikak. Ha? Itatagrigrigatan, kasla asinon akasingpatan kanya. Ha? Bagan anok ngay nga ikantikas niya eh. Pulos mat ah. kasano itandino, awan kwartata. Anya nga itaramatan ta, intun sumaron no a check up ni baby. Awan mo't amok kapagutangan. Ngamin, dandanin na utang ang amin na nagagayam ko. Anya nga tanong mapanta iti ayan ni Pulin. Agkid daw ta iti tulong ken kuana. Total baknangan. Ha? Panagkunam, tulungan na tangata. Padasak ti mapana. Bareng makasaritak iti nasayat. Anya, umutang kayo iti kwarta nga aramatan nyo iti ospital? Uwan Pulin. Awan nga minan ti sabali ang masitgan mi. Kinaimbagkan ka. Tanapintasan ti panagbiag mo. Intuturod ka ti imay. Bareng nga mautang ko ken ka. Ladingitat, ngam awan maitad ko ak kwarta. Dino, ladingitat nga iba ka. Ngam nasaysaya at siguro nagwin naswastan. Apay, Hazel. Kaya't kunti mga barwanan. Aga brodak kat ibatik ti anak ta kadag iti dadakkel ko. Anya? Agsublikan ka ni bakit mo. Tapat siya kakayat nakapayday jay. Nasakit man, nga masapul nga aramidan ta ti kastoy. Tadyak kaya ti agbasol iti agnanayon, Dino. Hazel. Mga barwanan ta kumahan. Itata sininaan na kanya babae, kundi subli ka kanya. Ha, naglalaing amon. No di nakmahawat. Okay lang. Awanan nyaman na kanya. Ti para kanyak lang. Kaya't ko kumaamaurnos ti amin kadata. Nang rona kat adanak ta. Saanan ang masangpon? Itatadon kwarta?
Sa kakondisog di kanya? Di ka agsawi ti kasta Pulin. Ta idi awan pa'y kwartam. Kaya't ko nga urnuson ti amin kadata, hindi nak inawat. Ladingitak di no? Ngamdi kan pagan ano? Ha? Agabrod ka kunam, tatang? Wan anak, para kan kati panagabrod ko. Kaya't agsingsingpit kawan. Wan, tatang? Kaya't noon nyaman tinararamit ko iti kalabas. Pakawanan na kanak ko. Wan, tatang? Saan ka kagura? Agyaman na kanak. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka mo, tatang? Pulin, aday bagak. Katsapay kumatasaan mo asintiron da ito'y. Anya day tananang. Madlaw ko ngamin ang manipod at dan kwartam. Namimpinsan mutten ang nagbaliw ti ugalim. Agbalbalin ka pa yan abastos kadag iti babak kita masabsabat mo itiruar. Anya ko maita. Adayamot perfecto at taon, nanang. Tanangam ti panagsasauom. Tane, madintikas ta nga aramid mo. Adun ti mapaspasakitam, gapoy ti panagsasaom. Ay nananang awan bibiyang ti asino man kanya. Aramidak ti kay kayat ko. Tabiyag ko daytoy. Ha? Nanang, apay day ta imatyo abang. Papanan nyo. Ay, agawid ako ni Jeff Probinsya. Ha? Panagkunak, awan serbik nga ina. Gaputasan kamot na nakabailan nga isuro iti nasayaat. Nanang, kasano kami iti anak ko nung pumanaw kayo? Mga lakay ti babaunan niyo Sana bale takabailang mat abayadan ida. Anya? Agsagana ka anak, tagbakasyon ka. Ha? Pagbakasyonan tayo, nanang? Iti lugar ti gayam ko. At the resort na, kit iso ti papananta. O sige, nanang, kayat ko. Isarata pa'y laang ti bakery. Tadyak mabantayan dagiti trabahador ko. Ang mga nagkupit da. Iso anasaysaya at no isarak pa'y laang. Sige, kayat ko ti aglangoy. Dayjayan ti anak ko. Again, enjoy nga aglanglangoy iti pool. Napintasan ti biyag mi nga agin. Magatang mi ti amin akayat mi akanan. Kawas kanda dumapay. Makapan kami pa yan iti sa dino man akayat mi apapanan. Iti sumaruno, lugan ti gatangan. Lugan laangan ti kurang kada kami iti anak ko. Napigsa ti negosyo. Taim madon dagiti supsuplayan mi iti tinapay. Napapintas ko matan ti balay mi. Iso at ti urnong ko akwartay ti balay. Kat igatang kunto iti lugan mi. Nimat na nail si akaaruba mi ti umaw-aw. Apay nga ta. Sungbatak na. Hello? Ay na, pulain balasang ka. Sa dino ti ayan yaw. Nauram ti balayaw. Kastabatan ti bakery yaw. Anya, Diyos ko, mangayab kayo kumay ti bumbero, nana. Wan, nangayab kamain. Ngam nagpaspasa nagkayam kam ti apaoy. Awanan, di mapong ti balayaw, pulain. Saan? Kasanon ti nagrigrigatan? Nanang, awanan ti balay tayo. Awanan ti urnong ta, anak ko. Awanan ti balay ta. Kan ti bakery. Awanan ti pagtatautan ti kwartata. Awan na pulos ti nabati. Pag nangadan tayo ngayon, Kapilitan nga agawit ta ni Jeff Probinsya. Tawanin na pulos kwartata, anak ko. nala ang naad kayo dito'y balay. Nulakit di tamaanusan nyo ti panagbiag dito'y probinsya. Nala, husto, hindi ka nagsangit anak ko.
Patya ka makabangon kayon tumanan. Nadadawala namin pinsan da gitara pa po iti binanan. Anak ko, Kasanon ti masakbayan ti anak ko. Kasanon ti panagadal na. pasensya kan anak. Masaukla ang da ito'y Saan nagsidir? Kayat ko lang ipalagi iti nararamid mo iti kalabas. Ti panagbalin mo anatangeg iti padam a tao. Gapo iti itudurasan ti biyag mo. Kila at ang imato ti purwang. Kat kasta unay a panangidaon mo kadagiti awanan. Wanan. Napanunot ko na ito. Kat naamiris ko abidot dagiti nararamid ko. Pagpapaboyak dagiti nanan. Ala, pagyamanak ta na amiris mo dayta. Kat sapay kuma, tanubumak ng kantumanan. Di mon ulitan ti inaramid mo iti kalabas. Kasaan nasaya at tikas jay. Wala nang saanin ang maulit. Kat pakawanan da ko ma. Naimbag nga oras mo, Pauline. Simangpat kan manipod abroad. Sige, sumra ka. Talaga, Jack, impaka mo ti isasangpat ko. Takayat ka sorpresahan iti anak ta. Pasensya kan. Nagdungrita. Kagap-gapok ngamin iti uma. Napanak nagmulay ti kamote kan apa. Kastaya? Masapol ngagmulaak. Tapno adapitan mi akanan mi dino. Ngamin, awanin ti negosyo. Wen, nadamag ko ta, Pauline. Ang di ka madanagan. Tadyak baybayan ti anak ta. Ipaay ko ti kasapulan na iti panagadal na. Agyaman dino. Kahit na mabalin. Urnusan ta kumati amin kadata. Ulitek tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panagbasol ko idikan ka. Ngam, nailaw anak lang. Kanadan pamilya ni Hazel. Ngamang mang tidaklata iti suporta iti anak ko kan kuana. Dino. Datati na ituding para iti tunggal maysa. Gapo ta nagkasarta. Kanadamot anak ta. Kanayayatan ka pa ilang aging gaita. Iso nga urnusan ta kumanti amin kadata, Pauline. Pakawanan ako, Mama Dino. Ngamin, pinagturay ko ti pride ko. Kanimato ti purwak, idinaadda anak iti ado a kwarta. Pakawanan ako. Ala, lipatan tan tinapalabas. Ta mga barwanan tamanan, Pauline. Ipagpagaputa iti kakaiso ng anak ta. Wandino, kat kayat ko amamon. Ngayayatan kalata nga aging gaita. Ay ayatan kamat, Pauline. No maparaburan kay Ay da, nagpintas ka talaga, Marina. Sa anak ama uma amang ming itinagamo aropang. dinakman mo't bulaan, manghinir. Kat no bumakatakon nga balasang. Nagkuna. 40 laeng. Bakit ko nang kidain? Di makuna bakit katay agtawon iti sangagasot. Anya, ni manghinir nga talaga. Kawamay. Jak tupay ko na ke 65 kaun. Taon la day ta. Tatirik na. Kat kaslag taon la iti 21. Unay matdatan? Kanya ngay Marina. Kasya na mutin na. Nabayagan nga agdat-dato na ka. Kano ngay nga aklunan na. Ala ni manghinir. Anya nga nabayagan kat duwa pa lang nga Domingo nga agdat-daton ka. Nabayag daytan para kanya. Sana pagpalastawg. Sana ka na irwam agdaton iti napaot.
Ta kadang iti amin ang nagbalin nga ex-kaw. May isa, dua, wano talo lang aldaw ko inaklunda kaon. Ha? Ay, adapay tay babae, asyak tinangaklon tayo so tinagaram. Talaga lang ah. Ay, sana pa nagpalastog ko na, Mike. Ang awan mo tinakatuloy ang kadakwada. Si kasiguro ti final, Marina. I love you. And please love me too. Please, Mang Hinir. Kanak ko mapaiti panawon ko nga mang tingiting itirek na. Okay. Ang please kumamot Di mo mo tiyabot iti makabulan Ay, mabayag unay, tingitingem iti agpatnag. Tapno mamwa kung tigasat ko itong bigat. Ay, siyak ni Hinair manang. Shooter nak ti anak mo ni Marina. Nagamam mo kami iti social media. Kasta ka day. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nanumu abalay me, sir. Ay, di nakawagan iti sir. Hiner ko ng blatan. Kaya nagpimpinsyonak manang. Kasta gayam. Ay, ayat ti anak yung manang. No siyak ti makagasat na, ay nanam ay tutibiyag na. Itid ko amin nakasapulan na. Ket ano sam nga arman, sir. Ay, ste, Hiner, barang maisalat ako nada. Ay, uwan nga rod. Ay, no aklunan na. Ikasar ko adago sa ay. Ay na, di ka kaagyaman tada pa'y lagaram kang ka nga uray 40 mon Marina. Aklunam ki din ni Sir Hinair. Ay, ante. Anya pa'y lati sa pulam di tangay. Pensyon na daw. Awan trabaho. Nanam ay to tibiyag mo. No iso ti makaginasat mo. Nabiit pa mat nga naamamok ni Hinir. Ay, Mang Hinir. Ngam, nadla ko nga naragsak nga kasarsarita da jay. Kan nasingpat ante. Kay isumay. Aklunam mon Di kan agpakipot Marina. Kamaten nyo ti aldaw. Barang makaanak ka pa'y. Apay di mo kaya talong makayan? Ay, saan nga dya kinalakay na titubang wano pagdua-dua ante. No di kat, jak unay am-am mo ni Mang Hinir. Nag-am-am mo kami lang dya social media. Ay na, asidag mo ti lugar da dito Agdumala nga ili ti ayan tayo. Kan impasyar na kan ije balay da. Saan aya? Ay, wan ante. Tainawis na kami idi nagkasangay dya kapsat na. Anya pa'y langarot ti pagdua-duaam. Kat naamuam mo apod no abalo. Aklunam ki din. Narigat ti agbaak Marina. Di naktultuladan. Ta agbabawi ak asaan anak ki asawa ide. Iso amak ki asawa ka ki din. Gundawayam ti kaada ti agaram king ka. Pensyonado pa'y ko naman. Anya pa'y lat sa pulong ngay. Hinir, ti kayat ko kat mangag ni nanang ko ti pangadang ko. Iso ti agbalin nga saksi iti panangaklon ko kanyam. Ay, kayat mo asaway na. Ay, ayatan ka mat, Hinir. Anya, hay. Kunak nga uray sa anak kun asumango kada kayo. Ngam agpilit matoy anak ko, Hiner. Ay, na, ay, agyaman manang. Ay, it's the nanang. Apay asyak ti arako po may Hiner. Ni Marina Abarok. Ay, siyempre. Sikapay nga umuna nanang. Tarespeto ka na kayo. Ay, na. Ay, thank you so much, Marina. I love you very much. I love you too. Ay, mala, agkasartan. Awan ka di pa'y, lab. Si kamat, Hinir. Makabulan pa lang nga nagdan nata. Damagamono no masikuga. Siyempre, Ada nga ron napasama kan itinagbagitan ta. Siyempre, damagag. Kung nakabukal ta na dagaws. Awan pay. Apay nga tangay. Diyak amo Ngam, nalabit. Gapo siguro iti edad ko. Marigatanak sa matan nga agsiku. Ay, santa mapukawan itinamnama, Marina. Dumtang tulak ta. Ay, sabay ko
Tapno ang damat anak ta. Ay, uwin. Saan ta mapukawan itinamnama? Mga nunto next month kat masikugan. Kumusta dagiti agasawa ahinir kan Marina kabagays? Mayat mat ka ba, guys? Awan ba't ti makita ka problema? Apay, awan plano da alumasin iti pagnaadan. Makipagnaada ka din iti agnanayon iti balayaw kabagays. Diyak ang munuan niya ti plano da ka ba, guys? Mabainak mo't ngagdamag. Taamangan no pagarupin da papapanawag ida ka ba, guys? Sa bagay, adamo pagsayaatan na. No saan dan apumanaw iti balayaw. Apay kunam kabagays. Apay ka ba, guys? Una, da mairanod ka iti pensyon ti manugang mo. No anya ti sidaan da, sidaan mait. Sigurado anaimas akanayon ti kang kaninyo anya kabagays. Ha? Ay, kwa. Saan aya kabagays? Kwa. Ay, jak am mo ti sawag iti dayta ka ba, guys? Jak am mo ti isungbat ka. Nanang, mangantayon. Nakaluto akon. Madamag ko man laeng, Marina, anak ko. Apay akanayon at tinapatigatangan ni Hinir Amasida. Paborito na kaday. Ay, kwa. Diyak amuan, nanang. Gumatang kamot iti maisabaw, anak ko. Manipod nagden na kayo. Tinapalat tan tigat-gatangan na Amasida. Ganapay asaan asikati gumatang. Ay, awan mo't maigamak nga pensyon na. Anya, di na ito ti pensyon na kan ka? Saan, nanang? Nay, apay ngay. Ay pasensya ka na nako. No makibibiya nga. Ang mas daawaklaan. Taday di amam. Amin asapul na. Itan na amin kanyak. Katsyak ti makaam mo amang i-budget iti matgatan na. Ay, sabali siguro ni tatang ay iti asawak, nanang. Agdumada siguro iti prinsipyo. Ay, Marina. Pudno nga agasawa kamin. Nga maging gatadta katyak pa amo naman o ti pensyon na. Mabainak mat nga agdamag. Ay, ipadoktor ka no maditirek namin, Nir. Ay, saanan. Gastos la na ita. Ay, kan gagangay lang uyag da ito. Aging bagak tumoy lang. Ay, sigurado ka? Wan. Ay, wang gayam. At dasang hailek no madamdama. Sa anak namin ang makarwarta. Kasindarak ko kumaitangal daw. Di namat maitantanti makisindarak kanyak. Iso nga imbagak. Ngumay dito'y balay. Ha? Asino aya? Ay, nay, iso siguro na itan. Ay, pakilukat mo tiri daw. Please. Ay, sige nga ron. Mabiit lang. Anya kayo matan? Kanayon ama dilay ti kwarta nga itadyo. Pasensya ka, ang anak ko. Matingamin ti rik na. Itadyo nga rodan ti kwarta. Tagbayadak manin iti tuition fee. Antoy. O sige, pumanawak matlada. Ay, mabit lang, anak ko. Amok pa ni Nanam Amarina. Ti asawa ka. Hello, Nana. Sige, mapanakon. Ha? Papa, itun sumaruno. Isap-sapa yung nga itad ti allowance ko, ha? Sige. Ay, Iner, anya ti kayat nga sawon datoy. Anak mo day nga balasang. wan, Marina. Unak man numay sa lang ta anak mo ijay natayan nga asawam. Jaday jabrod. Ay, baka warandak no yung limod ko ti maipapan edidayta. Anak ko itiruar ni Julina. Ngam adan sa bali a pamilya ti inana. Ngam di kagdanag. Diakon sublyan ti inana. Anya? Ay, sorry ano nagilimudak. Sigurado ngamin nga maupay ka kanyak no ipudnok tinapalabas ko, Marina. Iso please. Pakawanan na kumak. Naimbang nga oras yun, Ana. Dito'y ka diti balay ti amak. Hindi pa pahinir. Ha? Amam? Ay, kwa. Ada ka din ni Papa. Dito'y nga mintin yung sketch na papanak. Saan ka no ama karwata masakit?
Pudno ka di? Kuha, wan, nasakit nga mintis ka na, ta simruti rayo mana. Sumrak ka. Ay, agyaman ak nana. Anak mo iti sa balimanan nga babae dahi Jainer. Ewan, Marina. Apay nga nagilimot ka kanyak. Ay, ang mga nodan to pa'y sumangpat nga anak mo iti ruwar. Manuda, jag pa iso kuma. Talo dalaeng? Anya, unay matan. Apay nga mo yung bagbaga kanyak deta iti. Kwa, sorry Amok nga bin maupay ka kanyak no ibagak tagpaiso. Adan bukod a pamilya dagiti nada. Kinapudno na. Iso na ti papapanan ti pensyon ko. Awan ti mabatbate kanyak. Tanudyak mo't ito ti pagrebeng nga kadagiti anak ko. Maidarumak. Iso nga awan ti maramida. Unay matan. Pasensya kan awan ti mait itat ko akwartakan ka. Kat ulitag tagkid daw iti pamakawan kan ka, Marina. Agilibre ka mama, Marina, kaanakan. Nagpensyon san ti asawam. Ay, Nay, di ka agsinaay Agilibre ka kunak. Di ka agim imo tamaditi kasta. Ken apay, no saan aga po kanyak, nakaasawa ka nga ron iti pensyonadaw. Naimbag ta dinurugan ka edi amaki asawa kinihiner. Tano saan? Baak ka payla ko mga aging gaita. Sigin agilibre kan. Uray tinapay laeng. Ken 150 allowed. ay, anyat kwartak nga ante. Ne, apay, di na itatipensyon na kang kaya. Kano agasawa kayon? Rumbeng lang nga irimit na tipensyon na king ka Awan irimit na kanyak ante. Ngamin, ado ti suportaran ng anak na itirwar. Anya? Anak na itirwan? Apay, ado ti chicks na? Talo dagiti anak na itirwar ante. Nagitilangan anak na ti suportaran na kanyada. Anya? Ay, naglokon? Nay, Marina awan nang durdurog kang kaamaki asawa kinihinir Adda na kamaw. Bakit kan? Iso nga amumunti na saya at kan saan, wal? Ha? Saan kamutan nga ubay tapno padurugan? Basta awan pagpabasulam, Tawan ng duruking ka. Pangedeng mo ray ta. Sapay kumatawan pagpabasulam ka, anakan. Biyang ti tao. Sigurado ka ka din itinayta a desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabrod kan. Laglagi pa nariga ti mayadayo iti pamilya. Daytoy lang ang ti amok a pamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, ano. Amuyo nga. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Ay, maawatak matkit di ang anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok nanang. Ikararagyo asapay na ko nga. Tanaanos na agbalin abos may itchay. Kasta mata ka na yung ti ikarkararag ko, anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yun. Nang runa no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo a Freddy a katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyaman ak manananang. Uray kaskasano. Nalag-an tiriknak nga umadayo. Tada kayo iti kapsat ko akatulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomaranak ko, nubagbagaan da kada apong mo. Dungag ka, Wan. Wan, amok daytan. Di ka kumaagbalin asakit ti ulo kadakwada kan angkal mo a Freddy. Wan ko naklaro dan. Dagiti bilin ko kan ka. Di mo liplipatan ha. Wan, dagulit kayo mat nanang. Wan tapno di mo malipatan. Agadal ka nasayaan. Tapno napintas to ti pagpanagam. Kaano ti flight yo aya? Inton bigatan. Okay nga rod. Di uliplipatan dagpawit Wan, agpaw itak adagos apaman ang maalak ti umo na aswelto. Mare, anya
Anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mauawatan ti paparamid na. Sana mauawatan ti mood na. Ano santanatan Anya ngay kat isumat ti bosta. Numabalin la kumasukatan ti busan niya. No siya, ano sak dito'y mare. Uray na umat. At least, pakanandata dito'y. Wen matkit di sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan dati trabahador da. Naku namon mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan Ingkay bagakan ko na Ang mga no dapat iparamid na kan ka. Madamdaman tulakan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan mare. Kumusta kayo dita, Freddy? Ading ko. Nasayad kami lang dito, manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Remormat manan. Anya, napanan na. Kasi tisigod At damanan ito yung nagiti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agbartak manen ijay. Wan manang. Inak tusukunan no madamdam Agyaman na kading. Aywan, agpawitak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni Nana nga po. Kwarta ngay, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yun ni Nanang. Nagabrod pa lang, no kastamat lang gayam. Maawatan ka din ni nanang mo apok. Sikat ti makagapo no apay anagabroad. Anwak ngay dagita. Kat aramatan ang agiskwela. Nagpipintas to pa dagito'y abado. Ibagay man kini Nanang. Ngayon sumaruno, kwarta latan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot. Kit adumat ti badok. Kwarta ti kasapula kapong. Sana dagita. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya at ama, tapno makagraduar ka, wan. Apay apakits lang timpawit yo. Kwarta ti kasapulak Nanang. Saan kita kumporme? Agpaw itak to no agsweldo kami. Asap kumamat Nanang. Kasapulak ko di kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo, Freddy, anak ko. Oh, tsak kayat. Sigurado nga abungat man dayjay. Pangusaran man ni ti kwarta. Kunalang tumalang kanyak Bay am ta ichat kunto, wano awagak laengan. Murayag latan ti pawit yun Nanang. Di yun awagan ng uncle, tas sumanon to manan. Sige, urayim tagpaw itak to, anak ko. Api akas jay mo ti panagsasao di anak mo kan kamare. Kasapulan na kano ti kwarta, mare. Wen angam kasla makaungat pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti panagsasao di anak ko, mare. Ay, ipagarup na siguro ang nalaka ti trabaho ta dito'y mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo mare. Ay, pasensya kan madingamin tirik na kanakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngumkas jay na matlata, mare. Ay, sa bagay adda talaga dagiti anak nga oray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken lata ti ulo da mare. Anya ti plano ni manang mo nga Freddy, anak ko. Agree nyo nga tayo ti kontrata na ijabroad. Kastamad ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot agbakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tingin to na rin na. Masya anak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagipnak pa lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Di, saan na kas na anak ko? At dala na patid anang usanak iti sweldo. Wano, addan sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at atang pamanak ko? Sikat yung makagapuno apay anagaploda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan may pawit yo. Di yo lang maibaga ta mabuton kayo. Saan man atila ibagbagaman ako? Tawan kinapudno dagita. Ken na minsan matla sa anak-anak pawit.
Pauitan dak nga rodan tani. Naibusan ti kwartak. Nakautangak pa yan. Ala, ng pang-aasim ha, tasaan ko maabisyo ti pangigastusan. Wen, sige tani. At dapay lakad ko ita. Basta pauitan dak tani. Kasapulak unay ti kwarta. Jak magustuhan ti kasya pa nagsasaw mi ti inam, Jomar. Apay manan ay, Uncle. Respetuan ko mamot ti inam. Nagalas ti pa nagsasaw. Kasla saan mo nga ina ti kasya pa nagsasaw ken kuana? Anya ti madijay Iti tukuno ti boses mo. Madlaw nga on respeto mi ti inam. Nagsasaw ka, kasla si katibos na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rodan ti alawas ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadda ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat da jay San adakas nagdawat ak iti kwarta ken kuana. Wan ngam kitaam kumamit. Narigat ti trabaho ni nanang mo yabrod. Di na laang may diretsyo nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, kan ili ti kalaban iti balasyo tao. Sige, Uncle. Tarumarak date. Papanamanan. Iti ayan iti barkada mapaliwawag. Agraman barkadak, iso ka da kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar ka daam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutan ti rigat ti inam iti abroad. Kulakmanan. Maulawak, Mari. Nene, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mari. Ay na, agpa-check up kan mare. Delikado daytan. Agi na naak labiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipauit ko laangan iti Pilipinas. Eh, kasanon o dagaya mo na dagsen asakit mo. Banog ko laan day ti Mari. Ina na laan ti kasapulak. Sige, Mari. Agi na naak biit. Ituloy ko to ti ara-aramida kinton madamdama. Kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan nakapailaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak day ti Mari. Agi na naak labiit. Apay nagbartag ka nga, Jomar. Abay ka di abong. Tinapatag akit nagawid Ay na, dita ti pangigas-gasto sa miti kwarta pagrigrigatan jay inam. Inted na nga rod kanyak, di kwarta kon. Nung makita na kanya Uncle mo Frede ay, Jack Lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na hanggan. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wanata natangkan mo't ngamin ti ulom. Talaga agad niya, kaguruguro na ka. Isaksakit na kanya Uncle mo. Di na kaya ta may sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din nagita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Nalia, agpulong kay manan kinang kalabong. Tapno ang tanak manan, ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asungsung bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, damanan na pananda kadagiti gagayam na, anak ko. Anya? Ang mga numabaybayan na ti panagadal na dita, Nanang. Anda nga min kwarta ngay pawpawit mo. Mabalin, di mo sobraan ti pawit mo, anak ko. Nanang, Nasungkir nga min, natangkan ti ulo na. Nangruna no kadwa na dagiti barkada na. Ulay ni Preda kabsat mo ay na. Marigatan namang disiplina kan kuan na. Tapasaray sumbatan naman. ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Well, hindi ka madanagan. Ang di na kami gandenggan. Ang tutuloy lang tati pa ng bagbagami kan kuan na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod kini Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw kun ang makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang una ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod. Kas di ka naman ang tilutwak inton bika. Okay ka kadilaang Linda?
Apay akas lang, aglaladot ka. Kalaat ba't nga minasimakit ti ulot, Mari? Nini, apay nga eh. Ay na, makapadanag gamot. Di ka pumampano iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawag, Mari. Agpa-check up ka nga minan, ha? Idi pa'y lang ibagbagak nga agpa-check up ka. Mari, maulang mo. Ane, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan dawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O niya nga eh, nawaga mo ti pamilya mi di Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mari. Imbagam nga da ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saan, Mari? Agpaimbagak ito yan. Sayang matitrabaho, busukatandak damada. Sayang tinarugya. Saan matla kayat ni madam ngagtrabaho ka Nukas ta ti kasasaad mo. Kunang amin ti doktor akasapulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak nagtrabaho. Awan maitid ko iti pamilya. Nang na iti anak ko, Mari. Agad-adal pa'y laang ni Jomar. Apay nga apong. Saan mo tingagpawpawit ni nanang? Sa mula malagip ita ti inam no awan ni pawit nga kwarta. Di munto pa'y sungsung-batan ti awag naken ka. Ira na namot nga ti umawag na dalakad ko. Awan pa'y pawit na. Ay agchat ka kay di kang kuana. Kumusta ang mati kasasaad na ija abroad? Da kayo na apong. Talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita apong. Hawagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na mo't yung tagpawit. No agsasao ka. Kas lapid-pidutan lang dyan inam ti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kuana. Pagrigrigatan na ti kwarta nga ipawpawit na kan ka. Adda ka di load mo, prede? Apay ka din, nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nep ko. Adda ka no dakasan na pasamak kan kuana. Ay, ang mga nanyamat ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagahinip la day tananang. Kun may isa, nasingpot dagiti amo ni manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga kada tayo tunggal umawag. Ay, basta awagan man. Kaya't ko ang makasarita, Jacob sat mo. Mabit lang nga rod, nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Sige ako. Si Bibi ang naglatawat, nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay. Kaslag kakapsot ka mat. Saan mo't, nanang? Ay, ikwa. Diyak lang namin mabalin na pigsaan ti boses ko. Taamangan no agong tibos ko. Ay, wan. Sa anak pala makapawili taon unong ti sweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado, nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, at pakadak pa'y nanang tabisi kami dito eh. Umawag ak tumanin no awan aramidan mi. Malanga road. Agan nagkakanayon dita, anak ko. Linda, agring kan. Aldawan. Linda. Apay kasto ti lang ati kumarik. Linda. Ala. Saan samot kan nga gangangas? Linda. Diyos ko, kasyam kumani Linda. Ispanim ti biyag na po. Tinaset, ayabak na giti amok. Hello, sino da ito eh? Siyak dahi ti Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan, sigamot gayam. Kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla. Di ti ibagak Ngun, ay na. Ha? Apay? Awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana po doon ay tamanang. Katong kaano lay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo di kabron. Ngamlinablabanan na ti sakit na.
Inkarigatang nalagta tinagtrabaho nga unay karikrik na na. Nagsakit? Apaya di na yung pagbaga, masakit kayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na ka na kayo? Kuna naman na pinakamon na kayo. Awan na dakdakamat na balan. Di mi amo ang nagsakit. Tutunggal umawag. Kanayon na nga ibaga na saya at ikasasaad na. Di na siguro kaya nagdanag kayo, ha? Awanan, di manang ko. Nanang! Apa pinanawan na kami? Linda, anak ko. Apay, ngayon limad mo ti kasasaad mo. Nuham mo klakas to'y ti mapasamakan ka. Sana ko mga panugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawit tayo. Datayo lat nabati diti kampusantan. Uncle, nagsakit ti barugong ko. Amok kami na siyak ti rason ti panagaprod ni Nanang. Amok at tinapinta sa pasakbayag ti pinampanunot na. Taura mo na di nang kapalandag trabaho. Inkarigatan na lata, ayat na lamay tad na tiga sa pulag. Gusto ka, Jomar? Nangatot arapaak ti inambaragan ka. Kati pa ka konsensya, pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta na ang timagbagakin ko na. Adyak man la kumustahan mo ti kasasaan na. Nagsakit ti mapukawan iti na, Uncle. Jomar. Kasano masulitak tinagkurangak iti na, Uncle. Kasano may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsingpit kon. Nula tayo matan ni Nanang. Nanang ko! Ala, agrobot ka, Jomar. Taing kagin roll. Ha? Kunak manlog sardeng akong nag-eskwailang kan. Tawanan ni Nanang. Adda kwarta na imbati, Tinang. Pagatal mo kano tayo, Jay. Kasta tinlanad na iti surat na. Sakbayan na tayo. Kat pangasim ha. Tanong adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan, Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kaya itong tagbisyo. Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo. Kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Huwag nga rin, Lola. Huh? Diyak may ladawan di kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan ngay ninyero. Agyaman na kanggal. Agyaman ako na kada kayo, Lola. Anggal, kapwiti ka na nakadayo ti likod ah. Nga ure awanan ni Nanang. Sanda ka binaybayan. Ket panawanan. Tapno agsubadak kada kayo. Kapwiti kinasayatyo kanya. Ay na, saan may mat nga isid-sider dayta? Basta para kada kami, naragsak kami, kanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Ay, huwag nga rod, Lola. Sayang. No si bibiyag pa'y ko maninanang. Masaksyan na ko matibunga tinagbambanugan na ijabrod. Gamimbati na tayo mat ngaminan. Nala, di ka naglita ya, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam iti sidong tinamarswa. Huwan, Uncle. Katagyaman akmanin kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan?
Biyag ti tao. Siga ka no tayong diferensyalis. Iso ka santa madda ni tanak. Wan nga ro, Tony. Mano natawan nga dintin nata. Lumawan pa'y latalakta. Naliday ti pagtagan no ang anak. Pasensya ka no di ka maipaayan iti anak, Tony. Ngam adda pa'y solusyon dahit na. Mangampun ta iti ibilang tanga anak na. Dak kaya't ti magtaripato iti uping asal ang nagkapukan niya. Kasano nga ro dahit na? Katjak mat makaanak. Ado ti pamuspusan halis. Please, mawatan lak ko mahalis. Sayang ti puli, nujak makaanak. Tony, Magpili ka. Agbabayak, kat sinaan kan. Wano mang puto takisi sa bali a babae. Ngam anak lang, ti kasapulak kan ko na. Panunutin timbagak, alis. madlaw ana upay ti asawa kanya. Anya taramid. Nakaumay ka mo, friend. Kan hapay alimlimtag dagita mata. Adda problema, friend. Ay na, friend. Mabit lang nga ro da. Kasigurado nga ati dog nga oras ti panagsarita ta. Iso pangisagana ak iti pagsangwantang agsalita, friend. Guray ka, wan? Ka? Umanugot ka. Asumapol iti sa bali apututan na. Diyak kayat asinaan ti asawa. Iso nga ikarigatak nga aklunan ti kayat na mapasama, friend. Alak, friend. Api nga. May tulad ng aramidan ti kasitikan ka. Ay ayatag ti asawa, friend. Nakasagana ak nga agsakripisyo para iti pagragsakan na. Alam. Manmanumit ti asawa kaskin ka, friend. Sana bale, taanak laang ti kasapulan na. Tanudyak umanugod. Panawan na. Kat agsapulan iti sabali a pangisukatan na kanya. Ay na. Tsak ti sawa kiti dayta. Nguntim ako na katkastol, friend. Kasaritang tupra maminsan di asawa. Parang makonsensya kat masyankan ka. Siyempre, nasakit aramidin na. Alo kuya, amangampon kayo latan iti ubi nga ibilang yung anak yun. Amukon ti ugali ti asawa, friend. Noan niya timbagana, ison ti aramidan na. Saanen nga agbaliw ti pangadang na. Agyaw mo nagtamawatan na kalis. May ayatan ka. Ngam kasapulak ti anak. Sapay la kuma, takas lang agpaiso, Tony. Uwain ko nakmat. Ipasigurado kin ka rita. Kat, pasensya ka no ramidag ti kastoy ha. Uy, maawatan ka. Kat, tapnawan may bagbagam. Sigandag sapul iti babae. Ama ka ipaay kanyak iti anak. Wen, addaam mo. Padasa ka kontakan. Kat planuan taan na imbag ti aramidan ta. Tapno saan ama bulilyaso. Hello, Insan Lenlen. Di matagsapsapol ka iti pagtrabahoan? Wen manang alis. Anda ka di mo mapangisaltan kanya? Kaya't mo tagkatulong? Wala. Wala niya trabaho, manang. Basta nadalo sa trabaho. Kaya't mo dito'y balay? Wala. Idi pa nga ipagbagak na alaan nakababaunan nyo. Hindi mo magkayat. Kaya't ko itan, ta medyo busy ak iti trabaho, Lenlen. O sige, manang. Kaano nga rin umayat? Sige, no kaano ti kayat mo apa ng rugi? Mabalin mat nga inton bigatan no kayat mo. O sige, umayat nga rin, manang alis. Sige nga Rod, orayan ka. Bye. Kat, agluwas ka nga Rod inton bigatan, anak ko. Wala nang. Kala at mat ti panangayab ni insan mo kun ka. Di mat nakuna na ide, adi na kayat ti maadaan iti katulong. Kaya't namot itan, nanang. Nagbaliw siguro ti pangadang na Ala, agsingsingpet kan agan-anat ka nga Rod iti balay da anak ko. Wen, nanang.
Urayan yun to ti sweldo ta ipawit ko kada kayo. Ay na anak ko, urnungom kit titiswildom. Tapno at damot kwartam. Tano pumanaw kanto ija balay da insan mau. At danto aramatom a kwartam. Pag negosyom no iso. Basta mang tada kiti gastusan nyo diti balay, nanang. Ay nasaanon. Awan paggastusak ditoy. Ado timulak anateng kan prutas. Basta ikararag ta adi kagsaksakit. Tapno awan ti paggastusan anak ko. Adan ti kasinsin ko ijay sayas. Sikan ti makisarita kan ko anak Tony. Sige, Alice. Ipasig mo ti bagim kan ko anak. Tapno maya si dagtirik na anakan ka. Wen, Alice. Oh my God, Len. Tayo surok da kita ramidan dito balay. Uwan manong Tony. Yan sakbay na. Agmerinda ka pa. Nagluto kita pansit. Ah. Mangala ka ni ti plato. Wano, yalaan ka. Kaya't igawan ka lang, Len. Ala, saan na manong? Nakababain mat. Di ka agbabain. Iruwang mo ti bagin ti balay. Tabumalay ka mo dito eh. Ta saan akatulong ti pangibilbilangan na ka. No di ka kamang kan ti pagbilami. Agyaman na, manong Tony. Lenlen, ingka itod titwalya ni Manong mo at Tony. Aday jaban nyo. Nalipatan na nga inala titwalya na. Ha? Ala, Lenlen. Tauro-urayan na titwalya na. Sikan ate mangipan, manang. Saan? Tanagapa kami. Ha? Diyak kaya't akasarita ti asawa. Alan, sikan ti mangipan, tarumarak. Diyak kaya't agtali na ito'y balay. Tamasursurunak iti panagrupropat asawa. Manang. Sige, mapanak ko na. Ala. Kunaklano saan nga agap-apan na manang alis kan manong Tony. Nasingpit damat ngagpadpada. Nga agap-apan na gayang. Alice, friend, sumur ka. Agyang mo na. Pasensya ka no dito'y taagbalin nga istambaya kita, friend. Ha? Ano kat masawe? Friend, si Mang Puetan ti kasinsin ko manipod probinsya. Ay, oh, talaga? Ken? Pinanawak ida iti asawa kay Jabanay. Ay no, aging gayta. Diyak pa'y lamaimay, panunutan no apay nga aramitin nyo tikasta. Di kay ka di makonsensya, friend. Mairaman pa'y di kasinsin mo. Kasinsin mo pa'y matngarol amis mo. Makonsensya. Nga mawan ti maaramida. Mas rumingbang ti panagayat ko iti asawa. Hay, tsak amo ken ka, Alice. Imbakak met ken ka idiya panunuta marimbag, di may papanitiday ta. Sakbay nga agdesisyon ka. Pinanunod ko, friend. Makaamuditan noan niya ti sumaruno ang mapasama. Manang Alice! Manong Tony! Mangantayon! Lucina, Lucina! Nakaamugay ti biyag mo! Apa yan, manang? Awan ng bainday tang asawa. Nauma akong kenkwana. Rumuwarak man langan. Papanamanan! Mangantayo kumapay ah. Mangan kayon. Awan ganas ko amangan. Ha? Ala. Magantan, Len. Di mo nigas kaso ni Manang mga Alice. Sige, manong. Manong Tony, agin inom ka manan iti arak. Nakaado ka manan iti ininom ah. At to ka, Len. Tado ti kahit kung nga i-open ken ka. Anya day ta, manong? Amo mading ko. Saan kami na nalagsakit itong galmay sa iti kasinsin mo? Kanayan lang ti panagapa mi. Kas makita man. Kanayan nga wan diti balay. Papapanan na nga ta. Magpapan siguro itayan ti lalaki na. Ha? Lalaki? Wen. Dakal tatap ko. Ngagda lalaki ti kasinsin mo. Iso kanayan na ruman. Anya?
Aldataramidak lende. Kahit ko na sinahan ni Alice. Ken oras. Kahit na ko na sinahan. Ala, pagsaritaan nyo na saya at data, Manong. Saan ko maasina adagos ti ibang bagayo? Pagsat ka mong kitilin. Ay, saan nga giniinom iti arak, Manong? Pasit lang. Oray may salabaso. Please. Di na ko mapayan. Anan, Kwa, please, Lenlen. May salabote. sige basit lang Manong. Well, promise. Anya sila tuyan ko. Ha? Manong Tony? Ha? Malakip ko tinapasama kiti Rabi. Bumangon ako na. Lenlen. Makaringgang ka naman, Lenlen. Nagpartig kay Terabi. Sorry ha. Hindi ako malapdan direct na kay Terabi. Ada na pasama kiti nagbalitanta. Apayan na ramid taktikas chay Manong. Rumwara kung dito si Ledyo. Ang mga nusumangpot ni Manang Alice. Saan nga gawit ay dyan? Isa di ka matanakan. Apayan na pasamag tikas to'y Manong Tony. Di ka matanakan. Tanog bunga tinapasama kiti nagbalitanta. Takdirak. Di ka paypayan. Oh, Ampay, di ka ba gawin, Alice? Hoy, kasarsarita ka. Nagsasangit ka matlatay. Apay nga, Ming, yung palubos mo tikas dyan, nga ramidan kasawa. Sagita, agsangit-sangit ka. Nagsakit di barokong ko, friend. Nagsakit. Ay, nako. Takamukin ka. Apay mo nga, Ming, yung tulok mo ti plano da asawa. Apay. Ay, atak ti asawa. Iso anak kasagana ang nagsakripisyo. Kaya't ko ngagbalin ang naragsak ti asawa. Kaya't ko amaadaan iti anak ti asawa. Manang Alice, agawid ak kumapay. Awan pilat makabulan mo dito'y balay. Nga magawid ka. Agsubli ak tumatlaang Manang. Naklailiwan ni Nanang. Kailiw ko ngamin una yan. Kalaat sa ti panagawid mo, Lenlen. Lenlen, kasarsarita ka. Kalaat ti panagawid mo ko na. Kailiw ko ngamin ni Nanang, Manang. Kaano nga rod nga agsubli ka? Inton maminsan matlabigat. Itulod ka na gawid, Lenlen. Ha? Ay, saan Manong? Amangan anya timakon na ni Manang Alice. Awan bibiyang ni Alice kanya, Lenlen. Isa di ka matanakan. Basta kuyugan ka nga gawid. Itulod kan. Makumikom ka din ni Alice, Baraw. Saan nyo mo't akadwa nga imay? Well, di. Busy di trabaho na. Kinuyog ko nila na. Agkuyog kami matlang agsubli, di balay. Ay katuon na. Mas daawak mo't ngamin, tanagawid mo't adagos. Mailiw sa. Well, nga ron, ti. Kailiw na kayo, ano? Maikawa siguro. Taitalaang manon ang maisina kanyak ti anak ko. Manong Tony, di na kun urayan tamaodi ak. Sumaruno akto na agsubli di balayo. Anya? Namlamaan ni manang mga alis ti pa nagsublim adagos si Jibalay. Basta maudi ak. Iso nga umunakan nga agawin. Kano ka nga agsubli ijay balay da insan mo, anak ko?
Diyak agsubli ijayan, nanang. Anya? Apay ngay. Basta man jakon. Sumapulaklangan iti sa bali a pagtrabahwak diti lugar tayo. Adda ka di kinaguram. Wano di mo nagustuhan ije balay da. Awan, nanang. Basta nauma ako ni Jay. Alaga ron. Sikati makaamo, anak ko. Makabulanan manipod ti manaw nilang dito balay. Ngam aging gayt na. Saanin ang nagsuli. Awaga ma. Kumusta? Manyan ti kasasad na. Kanayon ko ateksan. Ngam di nakrep-replyan. Pati awag ko, di nasungsungbatan. Imuran san di kasinsin mo. Kapiti na pasama ka, Alice. Ibagam tagpay so kanyak, Tony. Inayat mo ni Lenlen, wano saan. Anya ka din dito nga ipagbagan. Awan rin natin ko na. Amangan mo natin nagmatantirik ng kankwana, Tony. Dinto mapasamak din ta. Kan may isa. Gapoy ta harap. Iso ano iturad ko na rami ti kastay. Tony, Sapay ko mga harap. Tagpo nga tinapasama kiti nagbaytan mi Alice. Tapnod ang donaktan. Kat sapay ko ma. Lamay bilang mong tungat. Kaspod ng anak ko, Alice. Nakasta? Awanin damag yung itinsan mo, Alice? awan. Tadi na matsungbatan di amog ko kankwana, friend. Ala! Amangan mo't no kimuran di kasinsin mo. Wrong move samat ngamin tinarami di asawa. Ala? Kumusta Tamangan mo't no nagbungan kinapasama kiti nagbaytanday tasawa. Friend, Anyat marik ngam no pod no ti atap ko. Naragsak ka di? diya ka mo, friend. Kasla maragsak anak amalidayan. Ay, diya ka mo. Diyak mailadawan ti marikrik na. Ay, sa bagay. Mawatan ka, friend. Orasin mo sigurong asawa tagsaad itibiyang mo talaga amariribukan. Nanguruna kit nairaman di inosente kasinsin mo. Makonsensya ka. Nga madalitan. Nalpasan ti amin. Iso atakderan min nga agasawa dayto. Apay ngaglaladot ka, Lenlen. Idi pa'y lang na minsan akalma nakasta ka, anak ko. Awan gaganay gayam. Adda ka direkrik na, Anyat sangitam ay, Lenlen. Nakabasulak, nanang. Basol nga. Anyat kaya't mo asawan. Nakabasulak iti kasinsin ko. Kaniti na marswa, nanang. Apay ngamin aya. Anyat ibagbagam anagpasulam. Masikugak. Anya? Masikog? Sino tinakasikugkan ka? Ni Manong Tony, nanang. Anya? Apay anaaramid mo ti kasta anak ko. Amumat nga asawa ti kasinsin mo ni Tony. Ngam apay anak relasyon ka kan kuana. Sana ka nakirelasyon kun kuan na, nanang. Gapo iti arap, iso anaylawan kami. Anya? Agbabawi at no ape ang nagpartukak. Anya daramitan, nanang. Nagbunga ti panakailawan mi ti asawa ti kasinsin ko. Kat kasano garot kay tangay. Anya laangan ti makuna ni Alice numaamuan na dayta. Diya ka mo ti aramitat, nanang. Mabuti nga. Di ko maibagbaga ka ni Manang Alice sa masikugak, ha? Isuda nga agasawa. Diyak kaya tamamanda. Tadyak kaya tamariribok na nga agasawa ka po kanyak. Anak ko. Ilimad tayo ti panagsikog ko, nanang. Iso adiyo ko maibagbaga ka naman ng Alice ti amin. Anak ko, imposible ti bagbagam.
Awan ti palimod adi maibutaktak, anak ko. Maamuan tulad ta ni Alice, anak si Kuka. Nga uray kasano ti panangilimod mo. Sana balin Basta di na maamuan ti ama ti sikog ko, nanang. Anak ko, Diyak namin pulos ni namnama ti kasya na pasama kanyak. Mabainak kada kayo. Kagurak ti bagik no apay anaramit ko ti kasya. ala, di mo kuraan ti bagim, anak ko. At datitan, awanan ti maaramidam, no di ti mangaklon iti amin. Aywanam ti sikog mo, tapno na salun atto, nga ipas nga imo. Apay nagsurutan ta ti kasinsin mo yung lugar na. Inta kumustahan? Amon tanong anyan ti kasasaad na. Panag ko na. Nasaysaya at no si kalaangan ti mapay. Taamangan no mabain. Kan mabutang ti kasinsin ko kanya. Ha? Pakaamuan na kadagos no anya ti damag to ni. Saan nga pa nasasaya at nakadwa ka, Alice? Ibaga talat ta nga amumon tinapasama kala kami. Anya? Ay, sige na ron. Dua ta amapan to ni. Naimbag nga oras yung auntie. Umay kami man. Da kayo ba't gayam, Alice, balasang ko. Ala, sumrag kayo. Agyaman kami, auntie. Yaman kami, auntie. Adda ka din nilanlan, auntie. Adda iti silad na. Awan ngamin gaganay gayat na. Isung agpupupuklatan iti silad na. Anya? Mabiit laang taya ba balasang ko. Agsarsarita kayo, tagluto ak iti pagsasangwan tayo. Manang Alice. Jakon kaya tagsubli ije balayo. Saan ka mabali na pilitan? No talaga adi mo kaya tagsubli kada kami, Lenlen. Adda kang runaan alason. No apay nga imay kami. Umunay ta amin. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kan ka, Lenlen. Kapag tinapasama kiti nagbawitan ta. Di kami talaga. Tamon ni manang mga Alice tinapasama. Wan Lenlen. Napakawan ko ti asawa. Inlaw-lawag na ti amin kanya. Nakainom kayo kano. Isa na pasama ti kasyay. Pakawanan nak manang. Jak ni namnama ti kasya na pasamak. Kontra iti panunot kan nariknak ti kasya na pasamak. Ala, di man pa kariribukan dahil na. Awatin tayon ti amin. At daditan. Kat, kumusta ka itan? Day tangarod ti parikot manang. Jak ko may baga na ito Kunak nga ilimad ko kada kayo. Tangay among mat kaya man. Masapo lang ay bagak. Ngamin, masikugak. Ano? Di ka madanagan. No nagbunga ti pan nakailawan mo. Ipain ni Tony ti responsibilidad na iti anak. Wen, Lenlen. Pakawanan na kumamat. Tanaramit ko tigas checkan ka. Diyaking gagara ti amin. Lupay kasta. Makasagana ka mangipahay iti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Ana, Boston. Di ka nagsangit yan. At daditan, iso nga awatin tayon ti amin. Ang yaman nak tamawatan nak manang. Kunaklano kaguranak. Uray gunaan ka. Saan matla may sublin ka na palapas. Iso nga awatin tayon dayta. Ang yaman nak manang. Sige nga Rod. Saan kami ngagbayang? Tadapay trabaho mi. Mangibati kami iti busbus sa makwarta. Agpa-check up ka. Kan gumatang ka iti vitamins mo. Tapno na salon at kayo iti sikog mo. Agsubli kaming tumanan, Lenlen.
Kat, anyat marik na bita, tanay bagamon ti agpaiso ijay kasinsin mo, anak ko. Medyo nabang-aran tiniknak nanang. Kasla na parutan iti siit ti barukong ko. Ngam, nalidayak lang ta. Ngamin, nagsikuga kabalasang. Ay ayak ti bagig. Kastamat ng tipas ngay kuntong anak ko. Diyan ngamin pulos inarapaap ti kastoy. Naragsa ka pamilya tinarapaap ko abuklan. Nga mapay akas ti tinagbanagak nanang. Ala, awatan tayo ti kasta nagpanaga, manak ko. Agkararag ka, kat dawatom ti panarabay ni Apo Diyos kat ka. Naayat unay ti Diyos, anak ko. Saan nakabaybayan? Panubok laang ay takan ka. Iso nga agpatibkar ka. Kat ikarik at ikabaybayan, anak ko. At daak laang dito'y amang bayabay kan ka. Babaan ti tulong ti Diyos, anamarso. Kabagis, nagkapunsabi dito balayo da alis. Wan kabagis. Sa tita pa mo imay di balay. Oo, na yun da yung anak ko. Agdardaras na siguro, kabagis. Ay, huwag kaya kabagis. Kung namasikog ni Linlin akalaka. Asino nga tinakasikog kan kwara? At daayan nubyo la. Awan mo, makikita ako kuyugan na anubyo la. Ay, Asino tinubyo ni Linlin ko na. binilinak ni Alice ajak kano ibagpagakan ka ti may papan iti daytoy. Ngam kabsat ka. Isu arumbang la amaamam daytoy. Jak kayat tagiliimad kan ka, kabagis. Ha? Anyat kahit mo asawan. Dungag ka, kabagis. Ibagakan ka tinapasama. Kano asino ti ama ti sikog ti kaanakam. Alis ba nga? Inak ituludan ni Linlin itabas na. Sumurot ak, Tony. Di mo tayo trabaho. Basta sumurot ka. Aglangan nakpay lang iti trabaho. Sa baling aminan ti madlaw ko kan ka. Ha? Di na kun awisan amang sarungkar kinilinlin. Kayat ka di asawan dayt na. Ama development tirik nam kankwana. Malagatak kalaunay alis. Diyan sikog na lang ti magagapo. No apay amat mapanag ijay. Basta sumurot ka. Saan amabalin asikala ang timang sarsarungkar kinilinlin. Umadanin ti panagpasnay mo, Linlin. Dakkalan ti tiyan mo. Uwan manang. Lalo kung magsiguro nga ubing tipas ngay mo Linlin. Di ka unay mangan itinasamit. Tapno saan alumok magtisikog mo. Tapno saan ka amarigatan nga agana. Uwan manang. Oh, at iti kwarta, Linlin. Busbusan bayat ti kaawan ni. Ado una yung tinaitid yung kanya kakwarta manang. Alakit din. Tapno magatang mo amin na kayat mo akanan. Kat inton umay alawas, umay kami manan. Takadwaan da kanto amapan iti ospital inton agpasay kan. Uri saan kayo nga umay manang? Mataktak kayo laang. Adamat ni nanang akadwak. Basta umay kaming to, sakbay ti panagpasay mo. Nasayaan, tadi mauas kayo dito balay alis. Kanayon kayo umapan iti balay daan tem. Ngamti kayo pa'y makadawas dito balay. Pasensya kayo, tani busy kami namin. Kanayon kami nagdardaras, tatang. At nasa uni ka bagis ko kanya. May papan iti sikog di kasinsin mo. Pudno aya, aputot ti asawam di sikog na. Unay mat ka ni auntie. Unak mat adi na ibagbaga iti sabali ti may papan iti dayta. Kabsat nak ni Antay, iso nga awan ilibad na kanya. Pudno aya, ti imbaga na anak. Wan, tatang. Awanan pa ingarod ti asawam ano kas taalis. Tangiwat yo, tatang. Amangan namangag na kayo ti asaw. Ora mangagdak!
Tapos lumagawa ng bang! Anda ka nga asawa na, ngam tinutupan na dya kasinsin mo! Di yung amo tinapasama. Iso adi kay sumanaon. Amok na napasamak, tana istorya na antim kanya. Nabartad da ka na! Nga masaan nga umdas arason da ita! Talaga kitingad na pa nagkustulay ta kasinsin mo ha! Iso nga impampamuspusan na ka amin! Sige, mapan kami tanan. At dapay lakad mi. Oh, At titikwar tayo. Mapan kami, tatang. lalaki timpasgay mo Lenlen. Uwan na, Rod. Karupro pam ti ubinto ni. Wanalis. Ay na. Andang anak ko. Yes! Lenlen, thank you. Kasuan, thank you. Ngamin, di mo pinaybayan to si Kugmo. Ala, agawa ang tagpapigsalan din. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Nakitulod na iti diaper ni Balong Alis. Dua tama pan. Talaan tante anak mo. Anya? Di ta ko mabiglaan ni Lenlen. Ang mga saan mo manugot. Jak ngaminan kayak teraramita. Ti kanayon nga ipapan mo ijabalay na. Jak amun no talaga ati anak mo ti gaggagaraon ijay wanoan niya. Alis, sikat asawa. Sikat ay ayat. Basta, kasaritatan ni Lenlen. Lenlen, da iti isingasing mikan ka. Kat para iti pagsayaatan. Kan pagsayaatan ti anak mo. Pagsayaatan ko na, tapno nawaya ka manan. Kat pagsayaatan mo ti anak mo, tama ipaay amin akasapulan na. Di ka maawatan, Manang. No kayat mo, alangan min ti anak mo. Tadakanin ti mang padakkan. Anya, Lenlen. Ipay may amin ang kasampulan na. Pagkadalin mi, kan ipatag mi. Saan may abay-bayan? sana. Diyak kaya't namayan tayo ti anak ko kanyak, Manang. Taanyak kayat mo. Agtalinaad kan ka ti ubing. Kat kanayon mat asarong karan ti asawak dito eh. Kasta ka di. Ano lang ang tisawan dagiti tao. Numaamuan daan ni Tony ti ama ti anak mo. Si kamot lang ang ti maibabain. Iso nga umanugot kan. Alaan min ti anak mo. Total, dakkel mo't lang ti karbangan ni Tony iti ubing. Taputot na dayta. Saan la asika ti aking anak kin ni baby? Ladingitat Manang Alis. Ngam, diyak umanugot. Diyak itad ti anak ko kada kayo. Kung nagtumat ngamin ka, di mo biglaan. Kanya ngay, saan lakad nga rodin ngay manugot? Napatag ti ubing kan kuan. Iso adi na kayat amaya dayo iti sidong na. Tinayaayo tapay ko mga main. Di ta ko mapinigla. Basol mo na ito, Alice. Ala, bayam. Tamang panunutak iti sa bali a pamuspusan. Tapno maala ti ubing iti sidong na. Wen, Alice. Aramidan ta ti amin nakabaylan ta. Ang mga ayaw kinilenlen. Hello, Lenlen. Kumusta kayon iti anak mo? Masaya at magmanang. Kaya't mo tagtrabaho iti abroad, Lenlen? Uwan kumaan, ang awan mo't kwarta ka busbusak, Manang. Kan awan mga kawi iti anak ko. Tapos aray ang sakit mo't ni Nana. Di mo pa kadanagan dagita. Tada kami iti asawak ti makam mo. Tulungan da ka nga gabrod. Da kami ti gastos. Ken no maitalok mo ti anak mo kada kami, da kami ti mga awir. Di ka madanagan, saan may abay-bayan ti anak mo. Masapol nga trabaho ka. Tapno makaurnong ka iti pag-iskwelan to ti anak mo. Manang, Panunutam ana imbag ti singasing ko, Lenlen. Nabibiit ti panagurnong mo iti kwarta. No ijay abroad ti pagtrabahuam, Lenlen.
Kat umanlugot ka, anak ko. Kaya't mo ti agabroad. Uwan, nanang. Kat alaa, sa bagay, sigurado asan da baybay anti apo ko. Tanapatag ti ubing kadakwada. Nang runakin ni Tony. Kat rogyam ka din ti mangilakad iti papeles mo. Uwan, nanang. Isamapan kami ijay syudad inton bigat. Kadwak ti anak ko. Taisuda pa'y lakan ti mga awir kan ni Balong. Ay, katwan ang anak ko. Ay, nakarumat ngamin manan ti sakit ti sikit ko. At kinarumat ti sakit na. Bayan nyo, tanod da kwartak. Ingkay ti ipacheck up day ta. Umutang tayo pa'y lang iti pagpacheck up yun, nanang. Wanto, anak ko. Saan pa'y laday ta ti panunutang? Takabaelak pa'y mat nga ibturan ti sakit na. Nagwapo talaga to anak ko. Hindi ka unay agak na agak na amangan mo makaliing. Alice, pag-iaman na ka. Gamin, inawat mo anak ko. Kapuday tayo tinalaw sa panagayat ko kay Tony. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Nakasagana ak ng sakripisyo para iti pagragsakan. Pag-iaman na ka, Alice. Kat, anyat imbagang tinilanlan. Imbagak abayat ti panangipagnana iti papeles na para abroad. Ibati na ti anak na dito eh. Tadat at mga iwan. Oh, kamaudyanan na. Naalat ang matlaingin ni baby. At da nagtawid iti sanikwa ang mapanawan tanto. Uwan, kat ipasiguradok asaanan amaya dayo ti anak mo kan ka, Tony. Pag-abrodak nilinlin, tapno maya dayo iti anak na. Alice, galing ka. Nagsakit yung ulo ko. Alice, Apay, nagsakit yung ulo ko. Diyak ka maalan mo. hindi ka naman pwede na sakit yung ulo. Kung nagpa-check up ka, nang di mo rin kayat. Mawala. Alice, Apay ngay, agpiwis ka matan, Tony. Aglingat kay tinalamiis. Itaray ka na ang ni Diyos pita. Apay, ang napasama kita asawa manakaw. Naku, matos ti asawag tatang. At pintok nga urat iti ulo na. Alas, asos, kasambitan nga. Umay kayo pa'y dito'y syudad tatang. Kasapulan kayo itagon daway. Sige, umayak anak ko. Natayin ti asawag tatang. Wala ron anak ko. Biglaan mo, ipapatay na. Di na nalasatan, tinapagtagna na. Awanan, ti patpatgat unay nga asawa. Manang Alice, makipagladingit kami. Kadwak ni nanang. Agyaman ako na nilandan. Itatanay tapon ang ti asawa. Agsarita ta itinasaya at landan, aling ko. Ngamsak pa'y ti amin. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti pamakawan ka. Inarakop nakmatan. Manang Alice. Pakawanan na aling ko. Dakal tinagbasulan mi iti asawa kan ka. Dak amo no mapakawan na iti daytoy. Nga masapal ang amo. Anyat kayat mo asawan, mana. Dungag ka. Ta istorya ag ti amin lanyan. Masapol nga ibagak ti amin kan ka. Ngamin, jak kabaulanan ti konsensya ating ko. Isu asapay ko mata mapakawan na. Jak laim pagarupakas tagayam ti plano yung kanyang agasawa, Manang Alice. Wandan din. Jak maipaayan iti anak ti asawa. Isu asori man ating ko. Agragot ni Tony ang maadaan iti anak.
Kat gapo itinalaos ang panagayat ko kankwan. Impalubos kong aramidan na tikas jay. Ngam na amiris ko abidot day jay, adil ko. Pakawanan na kami kumaiti day di asawa. Nalpasan ti amin, manang. Sana na may subliti na palabas. Iso nga, aklo ng tayon ti amin. Mapakawan kayo, manang alis. Agyaman na klani. Kanuan kaya. Adda nagsalitaan mi iti asawa para iti anak mo. Adda itad ko at awid na kada kami. Kan mang tadak iti kwarta. Tapno adda pang rugyang nagnegosyo. Di mon patuluyan ti agabron. Tapno saan mo ang mapanawan ti anak mo. Sikamat lang ang timang padakkel kan kwan. Lene. Agyaman at naruno kasta, manang. Kitno kayat mo. Tulungan ka amang ibangon iti negosyo. Alaman nga ron, manang. Jak ngamin kabaalan day tanusi siya. Kasapulak ti tulong mo. Well, aramidag ti amin nakabailak amang tulong kan ka, ading ko. Kas pang sulnit ko iti nagbasulan mi iti day di asawa kan ka. Kat aginggat kabailak, tumulong nga kada kayo. Sabali pa'y ti itad ko para iti anak mo. Kan di pagpuunam nga agnegosyo. Agyaman ako na manang alis. Biyang ti tao. Nanang, mabalin ka di nga igatangan nak iti sapatos ko. Nagdadaal nga minan ti kakaiso na a sapatos ko. Ay, awan kwarta. Agchinelas ka pa ilaang ama pa nag-eskwela. Ha? Sa pulam di amam, ta iso ti gumatang iti ka sa pulam. Anya? Awanan bain ngamin day jay nga amam. Di pa'y mangtadmat iti suportakan ka. Siyak amin taggasgastos. Manipod insikog ka. Aging ga nga impas ngay ka. Aging ga itang tagis eskwela kan. Siyak amin. Awan pa'y inintad na apulos. Nanang? Iso nga inton dumakkel ka. Subalitam ti panang padakkel ko kan ka, Mario. Talyawan na kaming tumat kinitatang mo amay kadwa nga amam. Nawata. Nanggagaw dagit impagbagam ka ni Mario nga apo ko, anak ko. Saan narumbang tikas day ngay pagbagam kan ko, anak? Saan anasaya at ti panangiboy-boy-boy mo iti nagrigrigatam kan ko, anak? Pagrebangamot day ta, kas may saan naganak. Saan aya? Nanang, nasaysaya atin tikas jay. Tapno saan to ang makalipat inton dumakkel. Palpalagi paklaan man. Anak ko, Basta no anya ti kayat kong aramidan. Aramidat nanang. Pudnumat nga ado ti rigrigat ko kankwana. Tamanipod insikog ko ni Mario. Siyak amin tinagrigrigat. Awan apulos tintultulong di awanan bain nga amana. ay, Irresponsable di amana. Uray piso awan pay inintad na. Siyak amin tinaggasgastos. No agsakit ni Mario, siyak amin taggastos. Manang, igatangan dakman iti cellphone ko. Anya? Tay ginatang mingay kinitatang mo a cellphone mo, Marley. Diyak kayatan day jay. Kanayon mat ngaghang. Makapasuron. Anya? sige nanang. Ibagayo kan ni tatang. Tagumatang kayo manan iti sabali. Jay nanginginang ang day jay. Ada kabarbaro a model akayat ko agatangan. Anya? Sige nanang. Tsak agis eskwela. No dinak igatangan iti cellphone ko. Ay. Sana nasaya ti kasta nga ibagbagam merlay apok. Gapulagi ti cellphone. Di kan agiskwela. Tikit di pa nagadal mo ti into naram. Bye-bye ampay lang ta cellphone. Basta jak agiskwela. No dinak igatangan iti cellphone ko. Ala, huwanan. Bayam ta ibagak to kinitatang mo, wan? Gumatang tayon to.
Nakarubot ka yun, bakit? Mabantayon. Wan, alam mapantayon. Yehey! Masukatanan ti cellphone ko. Thank you, tatang, ah. Wen, basta tarim nam tag-eskwela, wan. Wan, tatang. Nanang, tatang, sumurutak mo't iti papanan niyo. Ay, saan na yan, Mario? Ingkam lang gumatang iti cellphone to adim. Saan kami mapanagpasyar? Uray sumurutak mo't, takayat kumuti makapasyar iti mall. Ala, ikuyugtan lakay. Oh, agpili ka, no niya kadag iti cellphone ti kayat mo, Marley, anak ko. Daytoy, tatang. Daytoy, ti kayat ko. Sige, dahito yung ti katangan ta, bakit? Umdas nga tatigatang talakay. Dahito lang ti kwarta tayo. Mano day tayo, tanang unak. At dapat mo't iduldulig ko akwarta. Tatang, nanang, igatangan dakman iti tsinelas ko. Mapugpugsat ngaminan to'y tsinelas ko. Mabalin ka di, Mario. Di ka pagatang tanagado ti ballpen iti balay. Nagado pa ti chinelas mo ijay. Apay, aday padulin mo akwarta kada kami. Ha? Agulimag ka ngaminan, Mario. Di kan agpagatang tawan kwarta. Uwan, nanang. Daytoy, Mario. Kwarta. Idulin mo. Ha? Nangalaan niyo, Lola. Naala kung tay basit a pensyon ko. Iso nga ikan kamat iti kwarta ma. Apok. Igatang yun samot iti agas yun dayta, Lola. Ay, nakagatang akon Alan, idulin mo na ita. Naimbag lang ngayon inutam abalunan iti pagadalan niyo. Amok nga men adi nakaikikan ni nanang mo iti kwarta. Saan, Lola? Angin, saan na bali? Tadamat ipagpabalo na merienda. Basta idulin mo na ita. Wan. Agyaman nga rod, Lola. Nakasingsingpot ka. Kumat atidog pa iti panagbiag mo. Wan, apok. Basta sa anak nga agsaksakit, agbiagak pa'y itinapaot. Basta agadal ka na imbagwan, tapno makalpas ka, iti panagadal mo. Uwan, Lola. Agsabdang ka pala iti panagadal mo, Mario. Tanimurli ti ag-eskwela iti kolehiyo. Ha? Awan kwarta pagadal mo. No kayat no? Sa pulom di amam, tayo sa timang padalkan ka. Tatang? Wan, Mario. Dakkel ka matan. Sa pulam di amam, bareng matulungan na ka. Tano da kamilat nam namaam. Awan ti pang paadal mi kan ka. Ni Marley lang ti kabailan mi apagadalan. Nanang. Awanan baing ngamin ti amam. Taidiin sikog ka. Nagbukawan akas lasok. Ala, di mo ni palagip tinapalaba sana. Masurunak lang ang makalagip iti na tao. Mabalin mo mo ti agtrabaho, Mario, tabarukan. Agsapol ka iti pagtrabaho. Wan, agtrabaho ka. Tapno makatulong kamutan kada kami. Ay, apok, paspasin siya mo dananang kantatang mo. Itikas siya pa nagsasaudakan ka. Wan. Uwan, Lola. Ura na paborito dang anak. Jack idaguraan. Pat-pat gaklat tayo da. Ay na, naimaglakit din ta nasimpot ka, apok. Dayta, tikay kayat ko ka. Natulnog ka nga ubeng. Tulungak dananang kantatang amang paadal iti kabsat ko, Lola. Tapno inton makalpas ni Marley. Siyak tumot ti ag-eskwela. Manong, kwarta man. Ha? Santa ka nga inikan dananang kantatang, ading? Agdawat akpay nga rutkan ka, aya. No adaintid da kanya. Ha? Ikampay la ta adem, Mario. Tawan kwartami kinitatang niyo. Nagsweldo kan san? Uwan, nanang. Mala, ikam nga rodan ta adem. Tapno magatang namat ti kayat na agatangan. Uwan, nanang. Ikaw anak man, bakit na mabisina? Minalamatan ang mabartag ka rito. Sardengam kuman ti aginom iti arak. Dito ila tililiwak. So, tinak pakibiyangan. Tadyak daw-dawatan ti kwarta ngayon inom ko. Ha? Hala, ikaw na ka. Mabisina kong ko. Tara sama! Saan ka din nagtrabaho ni tatang, nanang? Saanan?
Taadon tirik-rik naan na itibagina. Ha? Natangkan tumot ti ulo na. Imbagak nga idyan nan ti panagin inom na. Ngam awan dengdenggan na. Kasi na titatang na basta. Iso atangay si katad da trabaho na. Si kapay laang ti makaamo iti magastos dito'y balay, Wan. Wala na. Ano sam ti makikonstruksyon. Sana bale, tadakkel mo ti sweldong iti day tatrabaho. Kan tulungam di adim, tapno maka-eskwela. Maria, ano sa matulungan di kapsat mo nagadala. Tadi, jak mo't may mimbaganay. Wan tata. Jak makatrabaho. Tado mo't di marik-rik na kiti bagay. Sigalagan di mo miya makatulong iti kapsat mo. Wan tata. Di kayo madanagan. Tamalaksid iti pa nagkonstruksyon ko. Aglaklako ang iti nagduduma natin. Nasaya no kasta. Sana bale, tayo kung makalpas niya, Tim. Sumublat kan tong agiskwela. Wan tata. Manong, awan ka din planong amang sapol iti amang? Pinadas ko na sinapol iti social media. Ngamjak magbiro kan tinagan na adin. Ay, sayang. Amangan nubak nang. Matulungan na kakuma. Sana balin. Kabaylak trabaho. Kabaylak apagadalan ti pagik. Ngam si kapayla ti pampanunutak. Kaya't katulungan. Manong, aywan gayam. Nagsweldo kan? Kasapulan man ti kwarta. Wan nga rod. Adda bayada ki jay school. Antay. Umdas ka din day 3,000. Ha? Numanayo nampay, di nasaysayaat, Manong. Gusto pala day ta. Ikang kantamanan ading. Sige nga rod. Agyaman ak ha. Sige. Taagsubli akon ijay boarding house ko ijay sentro. Sige, tayo tulog ka. Saanin, Manong? Kabalat! Kaano nga graduar ni Marley, anak ko? Itatawanan ti panagturpos na iti kolehiyo, nanang. Ibagayo, tasaan pala ang makias-asawa. Una, jak mo't ipalubos ang mapasamak dayta. Sumapol pa'y mo't ay iti trabaho na. Kan masapol ada kami ti umuna apang tadan na iti sweldo na. Kat, ni Mario nga'y, tulungan tumat di adin na tapno makaadal mo. Wen, makitan to no kasano, nanang. Saan pa'y laaday ta ti panunutan tayo ita? Inton addan ton trabaho ni Merly. Sa tay to pagsasaritaan ti may papan iti day tabanan. Nagsweldo kan, Mario? Wala na. Inkanto man ikan iti kwarta di adim. Tani, jak masango ti agpasentro. Asikaswak ti amayo. Wala na. Mga lakantumatan iti bagas nga abasto di adim. Wala na. Mapanak ito. Tawan trabaho. Sige, nayunam ti itad mo takaasiman. Jak kayat ako mutong di adim. Ha? Manong, aping adda kay. Karereng mo kataltawan, Merly? Apay, awan klase mita? Akwa, awan, Manong. Aping imay ka. Umay ka niti allowance mo ating ko. Kin anda imot ko aprutas ka natin. Kwa? Sige, ibatin mo dagita. Kung itin mo ti kwarta, tapumanaw ka matla dagos. Ne, apay panawan nakadagos nga Kwa, agong nga ti landlady mi. Maiparit ti bisita ditoy. Nang runa no lalaki. Nga oras siya kakabsat mo? Ay, uwin Manong. Maiparit ta talaga. Agungat da. Ala, yag mo ti kwartak. Tapumanaw ka matla dagos. Darasam, tamangan no makita na ka ti landlady mi. Sige. Mabit lang rod. Sa balit agparparik na kanya ka. Jackpot yan timbaga ti kabsat ko. Imposible apati siya kakabsat na. Kat maiparit asumarong ka iti dagos na. Dito yak pa lang saan uning ano yun. Tapaliwag ti kabsat ko. Kan kasaritak na madamdama ti landlady. Agdamagak.
Naimbag nga orasyon, Nana. Mabalinti agdamag. Ha? Anya day chay, baro? Da kayo ka ditilang lady ni Merly akabsat ko? Wan, lukas ta. Kabsat na ka ni Marlo. Wala na. Sarong karak ko ma. Ngam dinak matpastra ka iti pagababangan na. Maiparit ka no ti bisita. Anya may parit, kat no kanayon ama panti boyfriend na dita. Anya? No kasta, adan boyfriend ti kabsat ko? Wan, kanayon na maturog dita. Din sapayan agis eskwela ti kabsat mo, baro. Anya? Nakasanita ti landlady. Nabayag gayaman nga agdandan na kayo tinongtyon. Wen, Manong. Kat... Masikugak. Anya? Angam sana bali. Tay kasarnak mo't ni Jodel. Kasano nga rodin ti panagadal mo? Saan na ka makagraduar? Nagpatingga akla iti second year college, Manong. Anya? Kunak man no, graduar kan itaatawan. Pasensya ka yun, Manong. Tadyak mayulo ti agiskwela. Iso anak sarden ng adyak imbagbaga. Ta sigurado nga ung tanda. Anya? Sayang ti kwarta ngayon inted mo ijay adem. Ninamnama tayo ang makagraduaran. Ay, anyan, tamasikog matgaya man. Jacket as itiran ti kapsat ko, Lola. Taura ramidak ti kasta. Sana na may sublit na palabas. Ay, inurnong mula kuman ti kwartan. Taiso ti pagadal mo. Sana bali, Lola. Padasag ti self-supporting. Tatalaga kayat ko ti makadal. Sige, apog. Tano adda kwartak. Tulungan ka. Sana, Lola. Tikit di agas yun. Ipangigatangan nyo iti kwartayo. Dandanikan ang pasngay, Merly. Ngum aging gaita, di pa ila nagpakpakita tinobyong kan ka. Nagsina kami, Nanang. Ano? Kayat mo asawan, agpasngay ka balasang. Unay ka ngaminan, di ka lang nagpampanunutan. Ala, di mo nung tante anak na. Kadaditan. Awanan ti maramidan tayo bakit. Awatan tayo latan ti kasta agasat na. Ay nakablaawan ka anak ko. Nakagraduar ka ni ti kolehiyo. Maragsakan ang parakan ka. Agyaman anak nanan. Diyak ninamnama ang mapagadal mo ti mismo abagim anak ko. Nagsingpot ka nga anak. Kayat kayo ayawan iti kinarigat ti panagbiag nanan. Kayat kayo atulungan. Tadyak kayat nga agnanayon ti kinamarigrigat tayo. Agyaman na anak ko. Tauray na ungat kami idikan ka. Nagsaya at lakta ti panagpuspos. Gapo tayo patpatag kayo ang pamilya. Ket, ti kayat ko. Ija abro ti pang-i-applya. Iti inadal ko. Nanang, tatang, nagpawit manin ni Manong. Patarimaan tayo kanun ti balay tayo. Kahit nakasingsing na talaga na ijay kauping. Wan nga rod lakay. Naimbag lakit din tanda ni Mario amang tultulong ka na tayo. Naku nagayam ni Manong at tulungan nak nga agiskwela. Iso nga agen rolak ton. Ta ituloy ko ti agadal. Ne, sigurado nga agadal ka, Merly. Di mo saysayangan ti kwarta di kapsat mo. Wala nang, promise. Ika gumaak ti makalpas iti panagadal ko. Diyak kayat nga agbanag ang nakakaasi ti anak ko. Kan, kayat kayo matatulungan. Ala anak ko, basta agsingsing pagkawan. Tuladem ni Manong no. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Wen, tatang.